Omukaikuru Mariam Namubiru, nyina wa Sango Julius, naagira ngu akasiga omutsigazi omu nju beitu ku yaagarukire yaashanga atarimu kandi n'obwa hati takamubonaga. Omushaija wangye akafa, abaana bangye baafa abandi, abangye boona ab'ekika kyangye boona baafa baahwerekyerera omu itaka. Mbwenu nkaba nyine ogwo omwana tutuura twena omu nju abantu abo. Mbwenu nkaza kuhinga naamutsiga omu nju nimpangisa ndi aha muzigo. Ku naamutsigiire omu nju, omwana yaarabaho yaagyenda. Kurugiirira ahari Namubiru, akagyezaho kuronda omwana ogu kwonka takamubwine. Omwana amazire emyezi ebiri abuzire kandi obwo naaza aha puriisi naayerangisa baagira puriisi yaagira ngu irooko oshutame omwana bakamutwara bakaza kukora ki kumukoreraho sente bwe baryamuruha oryareeba nibamukureetera. Owaakubaasa kumanya Julius ahu ari, hikiirira nyina okurabira aha simu 0788 88 43 87. Hati Julius aine emyaka nk'engahi? Emyaka 30. Gashakwa Annet Atukunda.